Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sürekli olarak sipariş alıp yaptığım katmer tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 5 bardak un, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 bardak ılık suyu ekledikten sonra yavaş yavaş karıştırarak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Kullanacağınız suyun çok az ılık olmasına dikkat edin. Kesinlikle sıcak olmaması gerekiyor. Azar azar su ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Suyu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor. Hamurumuzun çok fazla yumuşak olmaması gerekiyor. Orta sertlikte bir hamur yoğuralım. Hemen kalan suyu da size bu şekilde göstereyim. 2 bardaktan bu kadar suyum kaldı. Hamur yoğurma kısmından hiç kesmeden hamurumu toparlıyorum. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalmaması adına. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Özlü ve güzel bir hamur yoğurduğunuz zaman yaptığınız hamur işi tariflerinden mutlaka memnun kalırsınız. Hamurumu toparladım, masaya aldım. 4-5 dakika kadar masada bu şekilde yırtarak yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru yoğurdum. Daha güzel sakız kıvamına gelebilmesi için hemen bu şekilde buzdolabı poşetinin içerisine alıp yarım saat kadar dinlendirdim. Poşetin içerisinde dinlenen hamur her zaman daha güzel kıvam alıyor. Gördüğünüz gibi sakız kıvamını almış. Hamuru toparlıyorum. Toparladıktan sonra bir bıçak yardımı ile 6 eşit parçaya bölüyorum. Genelde ben parçaladığım zaman büyük olan parçalardan başlayarak diğer küçük olan parçalara ek yapıyorum. Hamuru bu şekilde toparlıyorum. Toparladıktan sonra fazla olan kısmı bu şekilde elimle kopartıyorum. Bezemi hazırlayıp kenara bırakıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra hiç dinlendirme yapmadan pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Benim elimin altında o anda oklava olduğu için ben oklavayla açtım. Dilerseniz merdane yardımıyla da açabilirsiniz. Hamuru açtıktan sonra 150 gram kadar tereyağını erittikten sonra yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Yağ ılıkken yağ kullanacağım. Kesinlikle sıcak olmaması gerekiyor.
Don bezeyi de açtıktan sonra uygun bir borcamın içerisinde yağlayıp bu şekilde yarım saat kadar dinlendiriyorum. İsterseniz yağlama aşamasını sıvı yağ ile de yapabilirsiniz. Altını üstünü güzelce yağladıktan sonra yan yana olacak şekilde dizelim. Daha sonra katı yağ ile açmanız gerekiyor. Kesinlikle tereyağını eritip ılıtıp o şekilde açmanız gerekiyor. Çünkü içerisindeki katı yağın donması gerekiyor ki güzel bir şekilde yuvarlak şeklini alsın. Videoyu izlediğiniz zaman ilerleyen dakikalarda ne demek istediğimi sizler de anlayacaksınız. Altını üstünü güzelce yağladıktan sonra yan yana olacak şekilde diziyorum. Hamurların hepsini yağladım. Videonun çok fazla uzun olmaması için bazı kısımlarını kesiyorum. Üzerini streçle kapatıp bu şekilde yarım saat kadar dinlendiriyorum. Hamurlarımı yarım saat kadar dinlendirdim. Masayı güzel bir şekilde yağladıktan sonra ilk katmerimi açmaya başlıyorum. Açarken orta kısımlarından bu şekilde çekiştirerek açıyorum. Çok fazla aman aman incecik açmanıza gerek yok. Zaten katladığınız zaman tekrardan inceleyecektir. İsterseniz bu hamurdan dilediğiniz el açması börek tarifini hazırlayabilirsiniz veya çok güzel lavaşlar yapabilirsiniz. Ayrıca birçok tarife yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Yeteri kadar açtım. Videoda görüldüğü gibi katlıyorum. Katladıktan sonra her katına bu şekilde yağ sürün. Şimdi bazı değerli arkadaşlarım çok yağlı olmadı mı diyecekler ama katmer zaten yağlı oluyor. Yağsız olduğu zaman birbirine yapışacaktır. Size tavsiyem tereyağı ile hazırlamanız, hem daha lezzetli hem daha sağlıklı. İlk defa deneyenler için hemen hızlı bir şekilde bir tane daha açıyorum. Kullandığınız unun böreklik, baklavalık olmasına dikkat edin. Maalesef bütün unlar bu şekilde güzel açılmıyor. Hamuru yeteri kadar açtım. Hemen katlıyorum. Bu hamurum biraz yağlı olduğu için ekstradan yağ sürmedim. Açarken yağı kullanmıştım. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman size dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Katmerlerin hepsini yağladım. İçerisindeki katı yağ tamamen donduktan sonra bu şekilde üstüne bastırarak yuvarlak forma getiriyorum. Yuvarlak forma getirdikten sonra yaklaşık 10 dakika kadar dinlendireceğim. Dinlenen hamuru isterseniz hemen o şekilde açabilirsiniz veya çok az yağdan destek alarak kolay bir şekilde açabilirsiniz. Önemli olan bu şekilde yuvarlak bir forma getirebilmek. Hamurun üstünü temiz bir sofra beziyle örttüm. 10 dakika kadar dinlendirdim. Elimle bu şekilde tavanın büyüklüğüne göre açıyorum. Dediğim gibi isterseniz çok az yağdan destek alarak da açabilirsiniz. Tavayı ısıttım. Çok az yağladım. Hatta bir tane de katmeri pişirdim. Daha sonra katmeri bu şekilde yerleştiriyorum. Üzerine kapak kapatıyorum ama kenardan çok az boşluk bırakıyorum ki buhar yapmasın. Bu şekilde içerisi daha güzel pişiyor ve kabarıyor. Dediğim gibi yandan hava alması gerekiyor. Hava almadığı zaman buhar yapıyor. Buhar yaptığı zaman da tavanın içerisine su damlıyor. Pişirmek için ocağın en büyük gözünü kısık ateşte kullanıyorum. Katmer biraz piştikten sonra bu şekilde çevirdim. Tekrardan kapağını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı.
Bu şekilde kabardığı zaman içerisi tel tel ve çok güzel bir şekilde pişiyor. Gördüğünüz gibi katmerim çok güzel bir şekilde pişti. Hemen kenara aldım. Bir tane daha yerleştirdim. Kapağını kapattım. Gördüğünüz gibi kabarmaya başladı. Biraz kabardıktan sonra hemen altını kontrol ediyorum. Eğer pembeleşmeye başladıysa o aşamada çeviriyorum ki daha güzel bir şekilde pişsin. Tekrardan kapağı kapatıyorum. Dediğim gibi kesinlikle boşluk bırakmanız gerekiyor. Bu şekilde bütün katmerlerimi pişiriyorum. Tam da bu aşamada belirtmek istiyorum ki birçok katmer tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bütün tariflerimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sürekli olarak yaptığım, sipariş aldığım tariflerdir. Ayrıca içli köfte tariflerime de göz atmanızı öneririm. Katmerim pişti. Hemen sizlere iç dokusunu da yakından göstereceğim. Sizler katmerin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.